Anto mi ta kombersando ku Pastor Andry ku ta biba ku nos awor aki for di su ofisina na Pastorie, si mi no ta ekiboká, pa asina e por hasi un invitashon na nos oyentenan i televidentenan na un misa speshal ku ta wòrdu selebrá awe i konta nos un poko tambe di e beatifikashon ku a tuma lugar e fin di siman aki. Pastor Andry, un bon dia. Mi no sa si pastor ta skuchando mi. Bon bini den e programa. Bon dia Lionel, tur kos ta bon? Danki, danki. Bon dia pa pastor tambe. Kontento di por. Pabien, pabien. Danki, danki. Awe bo ta selebrando un aña di bida matrimonial, no? Danki, danki. Korekto, korekto. Danki pastor, danki, danki. Sigur hopi aña mas di bida i bendishon pa bo i pa bo kasá. Bo ta un ehempel tambe ku Dios semper ta duna bo e persona Korekto, ora e kier. Claro, I de berdad ku si. claro, claro, claro. Pastor, awe nos ta kombersá un rato pa pa motibo ku pa pa konta mi ayera ku awe tin un misa speshal, pero promé ku nos bai ariba e invitashon di misa tin algo hopi speshal ku a tuma lugar e fin di siman aki pa loke ta Iglesia Katoliko unda ku a beatifiká un un hóben, un un ta wòrdu konsiderá pa promé bia den historia un millennium, un hóben ta wòrdu beatifiká. Konta nos un poko di e proseso aki, kon esaki a bai, kiko tur a pasa e fin di siman aki? Sí, ta un bèrdat. El a duna nos un impakto rònt mundu, e notisia aki di Carlo, pasobra el a duna nos un ehèmpel, Lionel, ku nos por hasi ekstraordinario nos kosnan ordinario. E parti ku nan a yam'el komo influencer di Dios inkluso, no? Nan nan tin e komo e palabra aki influencer di Dios pasobra ku su bida duna testimonio, el a usa e teknologia abo ku ta traha tambe den radio, televishon. E Carlo Acutis tambe tabatin un pashon, un amor bunita pa teknologia, pa informátika, internet i el a traha page di Eucaristia i hopi kos bunita tokante di di nos iglesia. Mia. Awo, Carlos pa por a ye, a Carlo pa por a yega asina leu despues su morto pa wordo beatifica, tin algun milagernan cu mester a keda comproba, pastor? Sí, esey ta importante. Carlo a fayece na aña 2006 cu diescinco aña y despues di esey a bini un debocion grandi y bunita, no? Iglesia semper ta ripara y ta puntra, no? Dikon a nase un deboshon grandi na Carlo Acutis? Pero e milager a sosodé na Brasil na aña 2013, un dia manera awe, 12 di oktober di 2013, un mucha mucha ku tabata malo i nan a dun'é, tabatin un enfermedat inkurabel. E dia ei ku el a toch e un relikia, un pida di di e paña di Carlo Acutis, el a kura. I e sakamento ku e tabatin el a stòp. I esei a dun'ele e regalo di por bira beato. E milager aki a dun'é e opshon di bira beato. Ya. I m'a komprendé tambe, pastor, ora ku a habri e tumba di Carlo a haya su kurpa intakto, òf kasi intakto? Sí, esei ta e palabra, kasi intakto. Por ehèmpel, su mama a bisa ku ora el a fayesé tabata kier duna su órganonan, tur órganonan, kuras, tur kos pa otro. Pero dor di su leusemia e tur su kurpa keda kompliká, no? De p'esei no por hasi e donashon di di órgano. Anto despues ku nan a sak'é aña pasá na nan a mira ku tur su órgano tabata kompleto, kurason, tur kos. Entonces su kurpa tabata íntegro. Laga nos bisa ku tabata konservá mayoria di su kosnan. Anto iglesia loke a hasi ta un preservashon ku médiko ku dòkternan a buska e manera pa preservá e kurpa di Carlo Acuti ku loke nos tin awor aki. P'esei nan a traha un poko den su kara pa nos konserv'é den tempu. Pero su kurpa si kasi kasi intakto. Kasi intakto. E siguiente paso despues di beatifikashon ta santidat, santu? Sí, asina mes, Lionel. Awor aki iglesia ta bai pidi, por ehempel, ku e por hasi un milager awor komo beato. Ok, ok. Laga nos bisa, awor nan ta bai evaluá for di e dia dies di òktober ku nan a beatifik'é, awor nan ta bai buska un hende ta haña un milager pa medio di dje. Ya, i momento ku un milager tuma lugar, e ta wòrdu investigá ku tur profundidat pa por konfirmá ku di bèrdat ta un milager. Sí, Lionel. Si Lionel, iglesia den esey ta serio, no? No pa pa hende bisa nos a nos tin un beato, no, no, no. Iglesia ta bira exigente pa pa nos busca e manera di tabata un milager de berdad, no un invento di un pastor, no, no, no. Anto loke nan ta haci e medico e pa pa iglesia por declara un milager, Nan tin ku demostrá inkluso ku e milager ku e persona haña, e kurashon, ta duradero. No, laga nos bisa no ku un hende tabatin un sakamento, el a kura i mañan el a haña atrobe. No, no. E milager mester ta ku un dòkter tin ku deklará no tin, no tabatin un esplikashon sientífiko. Ya, pa wòrdu konsiderá. Ni, ni, sí, pa konsiderá santu. Enton, awor si e ta haña un milager. E ta bira santo. Oh, bayendo bek, pastor, e aña aki ta otro aña hopi special tambe pa tur e siguidornan di Doctor José Gregorio Hernandez cu tambe a wordo beatifica si mi no ta, si mi no ta faya, ke men awor ki ta warda. No, ainda no. Ke, ki proceso pastor José Gregorio Hernandez ta na e momentonan aki? Sí, Lionel, bo sa cu den nos pais Aruba tin un devocion bunita na José Gregorio Hernandez tambe, no? Sí, sí. Y, y hopi hende a puntra mi esaki, Pastor, ke a pasa dicon cu José Gregorio Hernandez cu a haci tante milager y ainda no ta ni beato? E ta, e, pa, pa nos haci, pa iglesia haci e proceso di beatificacion, tin cu saca su, su huesonan, no? Su restonan den un graf. Anto eseinan no a haci ainda di José Gregorio Hernandez. Oh, ok. Nan tin cu haci na Caracas, sa bay e graf unda e ta tera y saque tur pa iglesia por bisa ta berdad e curpa cu ta akinan ta di José Gregorio Hernandez, no ta di otro hende. Oh, ok, ok, ok. Anto esei a haci cu a tarda tambe proceso, pero su proceso ta cla, ta cla pa pa tambe beatifica José Gregorio Hernandez. Ya. Cu poder di Señor otro aña. Ku poder di Señor otro aña. Ok, esei tambe hopi hende tabata puntra nos por a mira na momento ku e e e e misa a tuma lugar e fin di siman aki, hopi hende a komentá riba diferente santonan mirando pa promé bia un un hóben ta wòrdu beatifiká. E ta algu históriko pa Iglesia Katóliko. Sí, sí, Lionel, históriko. I i laga nos bisa, Lionel, tin biaha nos ta den en un mundo unda nan ta rechasá e hóbennan, unda nan ta kritiká e hóbennan, unda tin biaha nos no tin un tiki pasenshi ku nan tambe. Carlo Acutis ta bini pa duna nos speransa den nos hóbennan, no? Komo kualkier hóben, nos tin hóbennan maraviyoso rond mundo, tambe den nos pais Aruba, ku nan kier hasi di e mundo aki un lugá mihó, ku tambe ku nan tin fe tambe den nos bon Dios. Esei, no? Carlo a bini a pa duna nos e confiansa atrobe cu si, cu no, cu nos hobennan tambe por bira santo, cu nos por tin hobennan cu un amor bunita pa mundo, pa nos pais, pa Dios. Ya. Pastor, awe tin un misa, ma komprendé special. Konta nos un poko di e misa aki ku ta tuma lugar awe. Si, algo importante cu, cu nos mester sa cu ora un hende ta, por ehempel Carlo, ta beato, Bo no por hasi i ningun misa ta karga e nomber di un beato. E ta serka Dios, sigur, no, esei no sa. Pero no tin e, e, e deboshon, nan ta hasiel na e lugá unda el a nase, unda el a hasi un milager, algo asina. P'esei den iglesia akinan den Aruba, inkluso den nos diósesis, nos ta bai hasi e promé na Aruba, pasobra m'a yama obispo i m'a pidi obispo permiso pa nos por tin awe un imágen di di e Carlo Acutis y el a duna nos e permiso, el a bisa si Andri haci e hopi bon bunita, entonces den nos diocesis den e seis isla cu nos tin den nos parroquia den nos pais Aruba nos ta bay haci awe tardi pa seis ora y media di atardi. Esei ta bai ta na Su parokia cuadra, na, no? na Cristo Rey, na, na Brasil. Na parokia Cristo Rey, si. Ok, hopi bon. Em, wel, em, pastor, mi ta duna pastor e, e oportunidad pa haci un invitacion na tur em, nos oyente, televidentenan pa, pa asisti awe na e misa awe seis ora y media. Sí, mi rumannan stimá, eh, Carlo a bini pa duna nos un confiansa, duna nos esperansa cu Dios ta hunto cu nos, mi rumannan, cu apesar di e momentonan dificil cu nos ta pasando, Nos tur, Dios semper ta hunto cu nos y e confiansa y e fe cu Carlo Carlo Acutis tabatin den Dios ta yena nos cu consuelo. Anto p'esey mi kier invita boso y e hobennan tambe di nos pais. pa bin celebra hunto cu nos e misa aki na como agradecimento na nos bon Dios pa duna nos un hoben asina, un hoben cu amor, cu fe, pero cu tambe amor pa tecnologia, pa e potret, pa futbol, pasobra ta ta gusta hunga futbol. Anto boso ta invita pa awe tardi, nos tin un nos ta bay conta di su bida, di loke el a haci, su milagernan y despues celebra oficio di misa hunto. Te bo ta bon bini pa bin celebra cu nos, nos tin e cuadra tambe di di Carlo Acutis y presenta nos propio intencion. Pastor, masha masha danki p'e rato aki cu nos a comparti hunto. Mi ta desea Pastor hopi exito cu e ultimo simannan di aña 2020. Nos ta pendiente pa un compromiso pa e oracion pa nos habri tambe programa di Pasco manera cu nos a comparti caba via WhatsApp. Ke men nos mi ta bay contact Pastor awe pa nos por coordina un fecha p'esey tambe pa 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 nos por drenta e temporada di fin di aña cu tur e fe, speransa y toch e alegria. Asina mes Lionel, e e e situacion di covid o e situacion den mundo no no por horta for den nos curason loke nos ta no, e alegria e amor cu tambe cu nos ta sinti pa nos sernan keri, pa nos pais, pa pa nos tur no, pa nos tur sinti cu Dios ta hunto cu nos y apesar di tur momentonan dificil toch nos por celebra e temporada bunita aki di e tempo di di Pasco. Sigur sigur pastor, tur cos bon, bon siman. Hopi bendicion Lionel, bon siman y cumindamento pa bo casa. Danki, Pabien. danki, danki, danki. Esey.